СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина пурӑннӑ пулсан ыран 100 ҫул тултармаллаччӗ. Шел, сцена ӑстин чӗри икӗ ҫул каялла тапма чарӑнчӗ. Чӑваш халӑхне парӑнса ӗҫленӗ сумлӑ ентеше халалласа унӑн ятне сума суса ҫак кунсенче республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӑл шутра паллӑ артистӑн вилтӑприйӗ ҫинче палӑк уҫрӗҫ. Вера Кузьмина Чӑваш театрӗн историйӗнче тарӑн та ҫутӑ йӗр хӑварнӑ. Ун ятне Чӑваш АССРӗн ӗҫ мухтавӗпе паттӑрлӑхӗн хисеп кӗнекине кӗртнӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ, Раҫҫейри театрсен Ылтӑн маска наци премийӗн лауреачӗ. Вера Кузьмина Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче 74 ҫул тӗрлӗ сӑнар чуна пырса тивмелле вылянӑ. Вера Кузьминична Кузьмина. Ку ята калама та кирлӗ мар, пӗлмен ҫын ҫук Чӑваш ҫӗршывӗнче. Ку ята Чӑваш Республикин тулашӗнче те, Раҫҫей халӑхӗ те пӗлет. Вӑл ячӗ-шывӗпе СССР халӑх артисчӗ Тата нумай паллӑ-паллӑ унӑн ячӗсем, мухтавлӑ, ҫав тери хисеплӗ ятсем. Чи пысӑк ят вӑл пултарулӑхра ӗҫлекен ҫыншӑн халӑх юратӑвӗ. Пирӗн Чӑваш театрӗнче кӗнеке тухнӑ. Халӑх юратакан театр тет. Тахҫанах тухнӑ, халь те ҫав ят ҫухалман. Вера Кузьмична халӑх юратакан артистка. Палӑка уҫма сумлӑ артистӑн тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем унӑн пултарулӑхне хаклакансем йышлӑ пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ саманта вӗсем алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Вера Кузьминична ҫуралнӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине халалласа кӑҫал республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӑл шутра ачасем валли те, сцена ӑстисем валли те. Унӑн ятне сума суса кӗнеке те, фильм та хатӗрленӗ. Вера Кузьминичнӑн пурнӑҫӗ, унӑн ӗҫӗ яланах пирӗн асра юлтӑр тесе эпир кӑҫал сирӗнпе пӗрле пысӑк ӗҫсем ирттеретпӗр. Республика Пуҫлӑхӗ хушнипе, вӑл пулӑшнипе пирӗн республикӑра кӑҫал Вера Кузьминична халалланӑ кӗнеке тухрӗ. Унсӑр пуҫне пысӑк ӗҫ пуҫлатпӑр сирӗнпе пӗрле. Ҫак кунсенче наци республикисен пирӗн патне театрсем килеҫҫӗ, ҫӗнӗ фестиваль пуҫаратпӑр. Вера Кузьминан вилтӑприйӗпе палӑкӗ мӑшӑрӗпе чӑваш халӑх поэчӗпе Петӗр Хусанкайпа юнашар вырнаҫнӑ. Скульптурӑна Олег Ксенофонтов ӑсталанӑ. Пуҫтарӑннисем палӑк умне чечексем хучӗҫ. Кунта чӗрӗ ҫеҫкесем яланах пулассине шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов.